Poj nrauj mas thiaj txawj ua txawj npua. Xws li yog tsev neeg neej no kuj tau txais los ntawm ib tug viv ncaus los yog ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xa tuaj. Nyob rau li ntawm kuv yog ib tug ntxhais nyob rau peb lub zos no. Kuv yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tshaj plaws. Nyob rau peb lub zos no muaj thaj tsam li ntawm 100 tawm yim. Tab sis cheeb tsam ze uas peb nyob ua ke qhov no ces tsis hais leej twg los yeej qhuas tias kuv yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj. Thaum no kuv tab tom muaj kiag 15 xyoo, tab tom loj tiav me nyuam hluas nkauj puv puv qhov twg los qhov os. Tab tom muaj me nyuam hluas nraug coob coob, tus twg los tus nyiam nyiam. Tsis tag li ntawd, cov niag yawg nrauj yawg ntsuag pom los lawv yeej nyiam yus. Thiab cov laus los yeej qhuas qhuas hais tias kuv yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob rau peb lub zos no. Ces txawm ua rau cov txiv neej hauv no lawv cia li nyiam kuv coob coob, tus twg los tus qhuas, cov laus los yeej qhuas, cov hluas los yeej qhuas li. Tus twg los tus yeej hais hais tias kuv yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev, thiab tab tom tiav kiag zoo zoo ua nyab, tab tom yog hom neeg muaj muaj tes taw txiv neej nyiam nyiam. Cov niag laus mas lawv nyiam cov muaj muaj tes taw puv puv na. Thiab nyob rau peb toj siab no, lawv yog cov neeg laus no lawv pheej nyiam cov poj niam muaj muaj nqaij xwb. Cov poj niam yuag yuag ces lawv hais tias yuav los puag lawv niam tsis sov niag yuag yuag li. Ces lawv xaiv tib co niag uas kom puv puv muaj muaj tes taw tab tom zoo puag xwb. Ces kuv tab tom ntau nkauj plaws 15 xyoo, puv puv muaj muaj tes taw tas zog. Kuv yog hom neeg ntsej muag pob taub tsawv, kuv kuj tsis loj siab, kuv yog hom neeg me me aiv. Tab sis peb nyob rau toj siab no ces peb yeej ua liaj, peb yeej ua teb xwb, peb tsis muaj liaj ua, peb yeej ua teb nkaus xwb. Ces yeej niaj hnub nrog niam thiab txiv mus teb, tsaus ntuj ces los tsev. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuv yog 15 xyoo ntawd, kuv mas muaj hluas nraug coob coob kawg nkaus li. Thaum no yus yeej tsis paub hais tias txoj kev hlub nrog txiv neej es zoo li cas li. Tsuas yog yus muaj hluas nraug coob coob ces ua rau yus zoo zoo siab los yog hais tias ua rau yus xav hais tias yus zoo nkauj tshaj plaws es yus thiaj muaj hluas nraug coob coob no. Nyob rau sij hawm thaum ntawd kuv tham kuv cov hluas nraug nyob hauv zos no ces coob coob leej kawg nkaus. Thiab cov tuaj sab nraud tuaj los lawv yeej los nrog yus nyob nrog yus hais lus. Yus los yus yog ib tug neeg zoo nkauj lawm, yus coj kom phim yus lub ntsej muag. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej qhia ib txwm qhia rau yus, los yog peb pog peb yawg lawv yeej ib txwm hais rau yus. Yus yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj lawm, yus tsis txhob coj khib khib oom los yog hais tias coj phem phem. Txawm tus yus nyiam thiab tus yus tsis nyiam los thov kom yus hais lus zoo zoo rau lawv xwb. Tus yus tsis nyiam lawv, lawv saib lawv yeej paub hais tias yus tsis nyiam. Es kom yus txhob hais lus phem phem rau lawv, kom yus hais lus zoo zoo xwb no. Ces tag nrho cov niag txiv neej uas pheej tuaj nrog kuv nyob, tus kuv nyiam los kuv hais zoo zoo rau, tus kuv ho tsis nyiam li los kuv yeej siv lo lus zoo zoo rau lawv xwb. Ces thaum no thiaj cuag li kuv mas muaj hluas nraug coob tshaj plaws li. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces ua li cas kuv yog ib tug ntxhais ces tus twg los tus twg cav. Ces tseem nyob rau muaj ib hnub ces muaj ib tug yawg nrauj. Tus yawg nrauj no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 xyoo xwb. Ho li ntawm kuv ces nyuam qhuav 15 xyoo mus rau 16 xyoo xwb. Ces nws kuj yog ib tug neeg zoo zoo nraug uas hais lus ntse ntsuav, yog hom neeg txawj txawj tham, hais lus raug raug yus siab los yog hais lus rau yus nyiam nyiam. Tau peb ua neeg nyob peb pheej ib txwm hais tias yawg nrauj poj nrauj mas txawj ntxias tshaj plaws los yeej muaj tseeb tiag. Nim no kuv los ua poj nrauj tag kuv mam li khuv xim lub neej puag thaum ub. Kheev lam thaum ub es yus txoj kev sib hlub los yog txoj kev niam txiv es lam lom zem tag npaum li nyob rau tiam tshiab no mas ntshe yuav zoo heev. Tab sis thaum ub peb npaj npaj noj, peb yuav sib yuav tau los yog peb txoj kev niam txiv ces tsuas yog nce loo saum plab ces ua tsuag tsuag zoo nyob ces nqis plhuav xwb ntag. Peb tsis txawj kov, tsis txawj ntsaj, tsis txawj ua lub suab mos ntsaj mos nyoos, ho tsis txawj sib sib zuaj sib thab kom khwb khwb muaj muaj siab, los yog hais tias kua los ntau ntau es mam sib ua li xab maim no li. Yog kuv niaj hnub nim no kuv muab xav yog hais tias lub sij hawm tig tau rov qab thiab tiam no los yog tiam thaum ntawd ces ntshe yus yog ib tug neeg zoo nkauj lawm ces yus txhob yuav txiv kiag li es yuav muab txhua txhua tus txiv neej uas yus nyiam los yog zoo zoo nraug muab ntxias tsuav ntsuag kom tag es muab ua kom nws mam siav tshua rho xwb, kom nws ib ce mas sib npaum nkaus li nplooj qhuav zeeg saum ntoo los xwb ntag. Tab sis ua li cas nim no yus laus tag es yus twb muaj thaj tsam li 30 tawm xyoo no yus mam li paub txoj kev sib ua. Es yuav kov li cas thiaj zoo nyob, yuav yaim li cas thiaj zoo nyob, koj yuav npuav txiv neej zoo li cas thiaj li txawj zoo nyob, txiv neej yuav kov zoo li cas thiaj zoo yus khaus, thiaj zoo yus nyob. Es nim no yuav los paub rau thaum laus no ces zoo nkaus li nim khuv khuv xim lub me neej thaum ub. Kheev lam thaum ub yus lam txawj thiab paub li nim no, muaj tej niag xov tooj uas kov Facebook los yog kov nab cov no los saib es kom yus paub paub nrog txiv neej sib ua ntshe. Ab, ntshe thaum ntawd ntshe kuv hluas nraug yuav coob, yog kuv muab xav los. Tab sis khuv xim kawg nkaus. Ces nyob rau thaum ntawd tus yawg nrauj ntawd tuaj tham tham kuv, ces zoo nkaus nws pheej txawj thab yus tshaj cov niag thiab. Nws yog ib niag yawg nrauj lawm ces ho yog nws tuaj nrog yus nyob ces nws hais lus zoo zoo rau yus. Yus pais teb los nws nrog yus mus, yus mus dab tsi los nws nrog yus mus. Nws nrog yus mus mas tej thaum es tsis muaj cov niag laus nyob ntawd mas nws muab yus puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Nws puag kiag yus rau hauv nws xub ntiag ces nws hais lus mos nyoos ho hais lus zoo li zoo rau yus xwb. Ua li cas peb poj niam es ho nyiam txiv neej lub xub ntiag tag npaum li ntawd? Txiv neej rub kiag peb puag rau hauv xub ntiag xwb ces peb txawm sim zoo zoo siab, peb txawm sim hnov kiag hais tias zoo siab tshaj plaws li. Thaum no nws pheej txawj txawj ua li ntawd rau kuv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob kiag ces nws muab yus puag kiag. Nws rub yus puag kiag rau nws xub ntiag ces nws twb hais lus mos mos ntxhi cuj chiv ntawm yus pob ntseg cuag yuav muab yus yaim li lawm lauj. Ces txawm cia li ua rau kuv cia li nyiam nyiam tas zog, kuv cia li tiv tiv kuv tus txiv ntawm no, kuv tso tsis tau nws tseg li. Kuv tiv tiv, kuv tso tsis tau nws tseg li na. Vim rau qhov nws tuaj txog thaum twg mas nws yeej ua zoo zoo rau yus. Ho tej lo lus mos lus muag los nws muab hais txhij hais txhua rau yus. Ces thaum no tseem cia li ua rau yus vwm vwm rau nws tas zog. Ces ua li cas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, wb sib tham los tau thaj tsam li peb plaub lub hlis tom qab no xwb, ces txawm cia li ua rau kuv vwm thiab ua rau kuv nyiam nws heev. Ces thaum no nws tuaj ces nws hais tias yuav txog 30 lawm es nws yuav yuav kuv ib tsam muaj lwm tus yuav kuv ua ntej lawm. Ces thaum no ua rau kuv zoo zoo siab kawg nkaus, ces nyob rau thaum uas peb muab cov nplej sau los vaj los tsev tag, ces nws thiaj li tuaj yuav kuv, coj kuv mus nrog rau kuv tus txiv no nyob. Kuv los nrog kuv tus txiv no nyob ua ib yam kuv hais pom tas ntawd. Peb txheej niag thaum ntawd ces txiv neej qau tawv thaum twg ces nce loo saum koj plab. Nce kiag thaum twg nws xoom tsuag tsuag es nws zoo nyob hlo xwb ces nws nqis plhuav ces nws pw tsaug zog ua qab qaub nyos lawm lauj. Tsis zoo li cov xab maim no es yus na, thaum ub los yus yeej ruam ruam ib yam nkaus. Thaum ub yus yeej tsis txawj kom nws noj mis, tsis txawj npuav qhov ncauj, tsis txawj kom nws kov yus tej niag ples tej niag paum li. Yus haj txaj txaj muag rau nws lawm. Thaum ntawd nws yog tus qhib yus tshiab tshiab, qhib yus thawj thawj teg. Es yus lub me paum tseem liab liab ho tab tom tuaj qees txoj plaub dub dub es tab tom tib lub o o, ob daim me di mas liab liab, tus kaum ples mas tseem lub lub zoo zoo kov. Thaum ntawd yus ruam tshaj plaws, nws tsis txawj kom nws kov, tsis txawj kom nws noj, tsis txawj kom nws yaim. Thaum ntawd ces nws nim nce tsuag tsuag rau saum yus plab es xoom tsuag tsuag nws phev tawm ces nws nqis plhuav xwb ntag. Nqis plhuav ces ob leeg twb zoo zoo siab tsaug zog ua qab qaug nyos sib puag pw lawm xwb. Thaum no kuv tus txiv wb sib yuav los mus tau plaub lub xyoos, wb muaj ib tug me nyuam. Ces suav txij li thaum kuv yuav tau kuv tus txiv los tau plaub lub xyoos ntawd ces kuv tus txiv ces yeej zoo ib yam kuv hais ntawd na. Yus los yus txaj txaj muag rau nws thiab ne yom, ho nws los nws kuj txaj txaj muag thiab. Nws ua tsuag tsuag nws zoo nyob ces nws tsum lawm. Ho yus los yus twb tsis txawj kom nws kov tsis txawj kom nws ua li thiab. Tsuas paub hais tias paum tawv qaus tawv, nws qaus tawv thaum twg thaum ntawd mas tog luag teb los hais tias poj niam li yog khoom tuag. Peb poj niam mas yeej qhia ncaj os. Thaum tsis tau kov tsis tau raug ib tug kov ib tug yaim mas kuj tsis yog khoom tuag los kuj yog thiab nawb. Tab sis yog thaum sib txawj sib yaim sib npuav tuaj ces zoo nkaus peb lub paum no muaj sia. Peb lub paum no muaj sia zoo nkaus li khwb khwb kawg nkaus, muaj tej lub sij hawm ces yeej kub kub ho nqhis nqhis kawg nkaus ib yam txiv neej li thiab na. Ces thaum no yus yeej ruam ruam, yus tus txiv nce loo saum yus plab xoom tsuag tsuag nws zoo nyob ces nqis plhuav xwb, los yus yeej tsis ua li cas. Vim rau qhov yus yeej xav tias ntiaj teb no ces zoo ib yam nkaus xwb. Ces kuv tus txiv wb twb sib yuav los tau plaub lub xyoos, wb twb muaj ib tug me nyuam, wb kuj sib sib hlub kawg nkaus li thiab. Ces ua cas nyob rau thaum ntawd wb tseem muaj ntsis txom nyem ces tseem hais li no, cia kuv tus txiv tuaj mus ua zog tsav tsheb tso as. Kuv nyob hauv tsev kuv ua teb thiab kuv tus txiv ho mus ua zog es tau kis puas nyiaj los rau wb siv no na. Ces yus yog ib tug neeg zoo nkauj kawg nkaus, kuv tus txiv mas khib khib kuv tshaj plaws li. Sim neej no kuv los yuav tau kuv tus txiv, kuv tus txiv yeej tsis cia kuv mus qhov twg ib leeg kiag li. Kuv mus qhov twg los nws nrog nraim, nws tsis nrog ces nws kom kuv nrog nws tej muam los yog niam pog lawv mus rawv xwb. Nws yeej ib txwm coj li ntawd rau kuv tau plaub lub xyoos diam nkaus no. Ces lub xyoo thib tsib no kuv tso nws mus tsav tsheb, mus ua zog tsav tsheb lawm. Ces tog luag teb los hais tias thaum tsis tau paub ces kom txhob sim, nyiaj txiag tsis ntshaw, muaj li cas noj li ntawd los yeej muaj tseeb tiag. Kuv tus txiv mus tsav tsav tsheb ces tej zaum ntshe mus deev tau mab daum lawm. Rau qhov nyob tom chaw tsav tsheb ces lawv ntiav ib co neeg nkauj nplog tuaj ua zaub mov noj. Ces mus deev tau nkauj nplog los yog mab daum ntawd lawm lauj, ces thaum no ces kuv tus txiv ua phem phem kawg nkaus rau kuv li. Kawg hais tias nco nco nws es yus twb mus ntim ib qho zaub ib qho mov pais saib nws ib hnub. Los nws cem yus hais tias yus mam nim nrhiav caij nrhiav nyoog mus seb puas tau sib ntsib los yog ntsib yus tej qub hluas nraug es yuav sib ua npaj puas. Nws khib khib ces nws hais tawm nkaus nws lub siab khib xwb na. Ces nws hais li no, nws yeej ib txwm paub yus yog ib tug neeg zoo zoo nkauj es yus muaj hluas nraug coob coob, es tus twg los yeej yog yus niag hluas nraug tag li. Koj mus txog tej tug nplog lawv hais lus luag ntxhi rau yus xwb mas nws twb hais tias ntshe yog yus tus qub hluas nraug. Nws twb tab ua li ntawd los nws nrhiav teeb meem tas zog rau kuv li. Ces thaum no wb cia li sib fav siab qhov no los pais. Nws cia li tham tau poj niam ces nws cia li siab siab phem rau kuv tham tau poj niam nplog. Ces thaum no wb tsis sib haum li, sib cav sib ceg tas li xwb ces nws tseem tsis tshua los tsev lawm. Ho qhov kuv nws kav kav kuv ntawd los nws cia li tsis kav, nws hais tias kuv yuav mus li cas los yeej meem mus ywj kuv siab ntag. Kuv yuav mus ib qho dab tsi los kuv yeej hu qhia rau nws txhua txhua los kuv yuav mus rau ub rau no. Los nws ua tus tsis txhawj kuv, nws hais tias kom kuv yuav mus qhov twg los kuv kav tsij mus kuv xwb. Es nws twb tsis nrog kuv nyob es kuv yuav mus ua li cas los twb tsis paub. Txawm kuv qhia nws tias kuv mus qhov no los kuv twb mus qhov tod lawm. Ces thaum no kuv chim chim heev rau nws ces txij kiag zaum ntawd los nws ua tau los tau ib lub xyoo tom qab no. Ces wb twb sib yuav los tau rau xyoo, nws ua los tau ib lub xyoo tom qab no ntxiv thiab ces thiaj ua rau kuv chim siab heev. Kuv Kuv chim chim siab rau nws tas zog, wb tus me nyuam los twb loj hlob lawm, twb txawj hais lus lawm. Wb tus me nyuam tub no kuj yog ib tug neeg mloog lus, tus neeg coj tog tog, nyob tau ntsiag to tus tus ib yam nkaus li kuv txiv yug kuv ntag. Thaum no ces kuv tus me nyuam loj tuaj ces kuv tus txiv no tsis tshua los tsev, tham tham hluas nkauj tas zog ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus. Kuv chim chim ces kuv thiaj tuaj nrog kuv niam thiab, kuv khiav tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob tau ib nyuag hlis. Nws tsis tuaj tos kuv li, nws tsis tuaj tos kuv, tsis tuaj hais kuv rov qab. Ces tos nco xwb ua li cas tam sim no tias nws twb coj niam yau los txog rau tom tsev, yuav tau ib tug nkauj nplog los. Ces thaum no ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tso kiag neeg tuaj hais. Hais ces kuv tus txiv hais tias txog txij kuv twb mus nrhiav qau txog thaum kuv niam kuv txiv lawm ces kuv kav tsij nyob twg tom no xwb, txhob los tsev lawm, nyob tau los nyob, nyob tsis tau los kuv rov qab mus tom tsev los yeej yuav kawg. Tab sis qhia ncaj tias lub tsev tod ces yog kuv rov qab mus ces seb kuv puas mus pw rau nraum zoov xwb. Thaum no kuv tus txiv tso lus tag txhua tsav txhua yam, tab sis kuv tus txiv yeej tsis kam nrauj kuv li na. Tsis kam nrauj kuv, twb muab kuv ncua los tau ob lub xyoos tom qab no tsis kam nrauj li. Ces thaum no cov kwv tij lawv mam li muab kuv nrauj, muab kuv nrauj xwb kuv tus txiv tsis tuaj yeej nrauj tau kuv. Kuv tus txiv hais tias ib tug poj niam zoo li kuv ces tsis tag nrauj, ces nyob rau li ntawd ntag, kom tsis zoo mus ua tus sab nraud, mus ua thaum twg ces txhaum plaub xwb. Kuv tus txiv ces siab lim hiam kawg nkaus li. Ces thaum no ces cov kwv tij lawv muab xav xav los nyuaj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj ua ntawv foob ces lawv thiaj li txiav txim siab muab kuv thiab kuv tus txiv wb nrauj. Muab kuv tus txiv wb nrauj tag ces kuv tus txiv mus yuav tau nplog los ces niag nplog thiab niag hmoob no mas nyob mas yeej tsis tshua sib haum pes tsawg os. Rau qhov yus yog hmoob lawv yog nplog lawm, coj kev cai tsis tshua sib thooj. Ces ua cas kuv tus txiv yuav tau tus poj niam nplog ntawd tau ob lub xyoos xwb ces kuv tus txiv twb muab nws nrauj lawm thiab. Nrauj ces thaum no kuv tus txiv rov qab tuaj thuv kuv tas zog, tuaj thuv kuv rov qab tuaj thov kuv rov qab mus nrog nws nyob, kuv tsis kam li. Kuv tsis kam mus nrog nws nyob ces thaum no nws pheej tuaj tuaj heev rau ntawm kuv ces kuv niam thiab kuv txiv npau taws. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj muab kuv xa tuaj mus nrog dab laug lawv nyob thiab niam dab laug lawv nyob rau pog nram nroog no lawm. Suav txij li thaum uas kuv nrauj tau kuv tus txiv tag los ces kuv tuaj nyob nram nroog no. Yus txawj tuaj pleev qhaub peeb, txawj tuaj tham me di ncauj kom me plaub muag, tham tshuaj dawb dawb ua zoo zoo nkauj, hnav khaub ncaws coj xub ntxiag. Kuv tuaj nyob nram no ces dab laug lawv los lawv kuj hlub hlub, dab laug nkawd muaj ib co tub co ntxhais mus tim ub lawm. Ces tej thaum koj tsis muaj nyiaj siv los koj hu mus thov lawv, lawv kuj xa kis puav los rau yus. Ho dab laug nkawd los hlub hlub, nkawd tsuas tshuav kiag ib tug ntxhais nkauj ntxawm thiab ib tug tub ntxawg nrog nkawd nyob xwb. Ces lawv los yeej tsawg tsawg ces dab laug lawv los yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Ces kuv tuaj ces dab laug tus ntxhais nkauj ntxawm ces twb muaj 20 xyoo lawm na. Ho kuv ces nyob li ntawm kuv ces kuv twb muaj yog 22 xyoos. Ces kuv tuaj nyob ces wb tseem cia li pheej ua ke nraim. Wb ua ke nraim mus rau ub rau no, muaj dab tsi los nws yeej yuav rau yus, nws yeej faib rau yus li ntag. Ces wb nyob nyob li no los ces ua li cas kuv tuaj tuaj nrog lawv nyob nram no yus txawj hnav khaub ncaws haib, hnav daim me tiab lus, hnav daim me tiab ntshis, hnav lub ris lus lus khiab ob daim me di los yeej muaj tag li. Thaum no kuv tseem chim rau kuv niag txiv hais tias ua kom khib tshaj plaws, ua kom nws khib khib yus mas nws tshuav tuag xwb no. Vim rau qhov yus lub neej thawj thawj tug yog yus tus txiv xwb ces yus yeej tseem hlub nco nws kawg nkaus li no, yeej qhia ib ncaj ncaj li ntawd rau nej ib tsoom phooj ywg. Yus yeej tseem hlub tshua txog nws tshaj plaws li, tab sis tsuas yog nws tsis hlub yus xwb. Ces tsam no yus tau zoo lawm ces yus ua kom khib khib nws tshaj plaws no na. Ua kom khib nws tshaj plaws no, ces thaum no ces kuv tuaj nrog kuv tus dab laug lawv nyob nram no ces niag ntxhais no los nkawd niag ntxhais nkauj ntxawm xwb ces niag tau tau pem tas zog, ho niag nyiam haus dej haus cawv haus npias. Ces kuv tuaj tuaj nrog nws nyob ces kuv cia li yoog nws li lawm os. Kuv cia li yoog nws nrog nws mus rau ub rau no, haus dej haus cawv haus npias rau ub rau no. Ces ua li cas nws wb mus haus dej haus cawv, ces wb mus nrog rau ib co me nyuam tub hluas mus ua si. Thaum no yus lam yug ib tug me nyuam xwb tab sis yus yeej tseem zoo nkauj kawg nkaus. Ces wb mus ua si nrog cov tub hluas ntawd ces o, nyob rau nram nroog no mas txawm nyob pem toj siab. Peb mus ua si ces ua li cas mus ua si ib me pliag ces niag me nyuam tub hluas ntawd nws kuj tsis yog me nyuam tub hluas uas tseem yau yau thiab, nws yeej muaj hnub nyoog lawm, thaj tsam 26 27 xyoo lawm thiab lauj, tab sis tsis tau muaj poj niam dua li. Tab sis cov niag tub ntxhais hluas nyob nram nroog no ces lawv yeej txawj txawj sib ua lawm na. Txawj txawj sib ua ho lawv yeej paub paub lawm. Peb ua si nyob rau pem roob ces ua li cas nws cia li muab kuv qhau pw ces wb cia li pw rau ntawm qhov ntxoov ntxoo. Ho kuv niag dab laug niag ntxhais thiab nws tus hluas nraug nkawd ces nkawd mus rau ib sab roob lawm no. Ces ua cas nws cia li muab kuv qhau pw kiag tam sim ntawd thawj zaug kuv hnov zoo nyob tshaj plaws hauv kuv lub neej. Thawj thawj teg tseem zoo nyob tshaj thaum uas kuv tus txiv muab kuv qhib thawj zaug lawm thiab. Ua li cas nws muab kiag ntev lawm koj tsis tau nrog txiv neej pw thiab mas khwb zoo tshaj plaws li. Nws muab kiag kuv qhau pw kiag ces nws muab kiag nws lub qhov ncauj coj los yaim kiag hnia ntshis kuv tej niag plhus tej niag qhov ncauj tej. Ces thaum no kuv ces cia li hnya li hnya lawm xwb los hnya li hnya ho ua ib ce kub lug. Nws muab kiag kuv, tuav kiag kuv ob txhais tes ces nws noj kiag ntawm nqis plhuav rau nram kuv lub caj dab. Yaim kiag nqis lias rau nram kuv lub caj dab mus txog ntua rau ntawm kuv ob daim di mis. Muab kuv yaim nce toj nqis hav, o, thaum no ua rau kuv mas khwb tiag tiag li. Koj yus ces tsis hais, thawj thawj zaug no kuv tseem tsis tau paub ntsaj tsis tau txawj paub nrog txiv neej sib ua thiab. Vim rau qhov yus ib txwm yuav yus tus txiv ces yus tsuas txawj nrog yus tus txiv ua li ntawd xwb. Ces ua li cas nws thiab kuv wb ces sib kaum muaj ceem tshaj plaws npaum nkaus li nab sib ntswj, ib khub nab sib ntswj, niam txiv nab es sib ntswj xwb. Thaum no nws noj hnia kuv ntshis ua rau kuv ib ce mas kub heev li. Kuv ho tsis ntsaj kom tawm plaws thiab kuv cia li pheej hnya pheej ntsub xwb. O, nws ces nws muab kuv noj hnia ntshis li ntawd tag ces nws muab kiag kuv daim tiab yawm los. Ces nws muab kiag nws txhais tes no na coj mus plhws kiag ntawm kuv me pawj paum nce plhuav rau pem kuv tus kaum ples. Plhws kiag kuv tus kwj paum li ntawd los muab kiag tus ntiv tes tsij loo rau nkag plaws kuv lub me qhov. Ces txawm cia li muab kiag cov kua nplua nplua, kuv cov niag kua nplua nplua ntawd yus yeej qha txiv neej ntev ntev lawm ces nws muab yus yaim me ntsis no xwb ces yus cov niag kua paum twb ntws los ntau ntau nplua nplees rau yus niag kwj qhov qua. Ces nws muab kiag kuv cov kua coj los pleev kiag rau kuv tus me kaum ples ces maj mam muab tes nrws ntag hos. Koj mloog ces nws maj mam kiv maj mam kiv no ces rhiab zus rhiab zus tob zus tob zus tob zus lawm. Yus niag nrog nrog txiv neej pw lawm thiab ces mloog zoo nkaus tus qau mas nim ib tsij ib tsij ib tsij no rau hauv. Es yus mam nim no zoo nyob li zoo nyob zoo nyob li zoo nyob tob zuj zus tob zuj zus lawm xwb ntag. Thaum no kuv ces cia li nqa pob tais siab zus siab zus raws nws sab niag tes lawm xwb. Ua rau kuv kub tiag tiag, khwb los khwb tshaj plaws, kua los los ntau tshaj plaws li. Thaum no nws kov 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 kuv rhiab rhiab heev li lawm na, ces kuv kov kuv mloog nws kov tsis taus li lawm lauj, kuv muab kiag nws txhais tes tshem kiag. Ua li cas nws yuav kov tau kuv rhiab tag npaum li no, muab tus ntiv tes kiv xwb kuv twb zoo nyob tag npaum li no. Ces thaum no ua rau kuv tos tsis taus li, ces nws thiaj hle tsuag tsuag nws niag ris ces nws muab kiag nws rab me qau tsij plhuav rau hauv. Tsij thiab ces thaum no tsij nkag plaws xwb ces ho zoo nyob tsis zoo nyob li ho. Ua rau kuv ces tawm kiag ces fws ntsej muag ces kub lug hnyav cuag liab tsuab quav qaib. Ho ua rau kuv ces ua qhov muag hlaws hlo, sib sib zog ntsia kuv tus hluas nraug no ob sab caj npab. Kuv tus hluas nraug muab kiag kuv ob sab ceg nrhaj kiag dav dav tas zog. Nws tas zog ua nplij nploj nplij nploj xwb mas hawb, hnov zoo nyob tshaj plaws li lauj. Ua cas yuav zoo nyob tag npaum no, nws tej niag xoom mas kuv ob lub mis mas nim co nto co nto thiab. Ua cas yuav ua rau kuv zoo nyob los zoo nyob, ho rhiab los rhiab tau muaj ceem tag npaum li ntawd. Ces ua cas nws xoom ceev ceev ib me pliag ces thaum no nws zoo nyob kiag. Ua cas thaum nws zoo nyob los kuv yeej mloog tsis khav li lauj, cas kuv tseem xav sib ua tag npaum li no, es nws phev tseem sis tawm lawm nws tseem sis zoo nyob lawm tiag ne. Nws zoo nyob tag ntawd ces nws kho kiag ris ces kuv cia li sawv kho kho tiab tag. Kho kho tiab tag ces wb ob niag ntsej muag liab liab ces wb sib ntsia sib ntsia ces sib sib tham lus ib me pliag ces peb nqis los lawm. Peb nqis los mus ua si, los mus yuav dej haus, los mus yuav qhob noom noj. Thaum no ua rau kuv mas kuv tseem hnov kuv lub me paum mas kub lug ho kuv tus kaus ples mas rhiab li rhiab, kuv lub ris me tshiav xwb mas kuv pob tais ces tseem kua si lawm li ntag. Ua li cas thaum nws tsis kov kuv tus kaus ples mas nkaus tsis txawj rhiab tsis txawj nco li. Tab sis ua cas nws muab kuv tus ples kov es kuv rhiab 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 es kuv ua tsis tau es kuv muab nws txhais tes tshem tawm kiag. Kuv paub tias yog kuv tsis muab nws txhais tes tawm ces ntshe kuv zis yuav paim xwb xwb ntag. Ces ua cas nws muab kuv kov tag ntawd los ces peb los ces ua cas kuv pheej los kev, kuv hnov kuv lub ris pheej txhuam raug kuv tus kaus ples. Hnov rhiab rhiab ua rau kuv ib ce mas kub lug, ua rau kuv ib ce mas nplaum ntxias. Vim rau qhov nws kov li ntawd ces yus tus kaus ples sawv zoo nkaus cas txawj sawv ib yam nkaus txiv neej tus qau tawv tuaj thiab. Lub ris me tshiav, kuv hnav lub niag ris me tshiav los pheej rhiab zoo nyob tag npaum li ntawd, ua rau kuv rhiab rhiab kawg nkaus li. Ces peb pheej los kev kuv pheej mloog, ua rau kuv zoo zoo siab tas zog. Ces thaum no kuv nrog tus hluas nraug no wb sib sib tham los tau ob peb lub hlis tom qab. Ces thaum no dab laug tus ntxhais nkawd txawm hais tias kuv tsis muaj xov tooj siv ces kuv pheej nrog nkawd tus ntxhais siv ntau xwb. Ces tus ntxhais tim ub nkawd tias yog li ntawd ces nkawd xa ib qho nyiaj los es kuv pais yuav tau ib lub xov tooj coj los rau kuv kov. Ces los lawv yeej hlub hlub yus, kuv niam los yog tus ntxhais nkauj ntxawm ntawm peb dab laug lawv xwb ces lawv yeej hlub hlub kawg nkaus li. Ces thaum no dab laug tus ntxhais thiaj xa tau ib nyuag pua dollar los rau kuv ces kom kuv mus yuav ib lub xov tooj rau kuv siv. Ces ua li cas suav txij li thaum kuv mus yuav niag xov tooj uas muaj nab cos es kov nab cos no na, thaum no mas peb twb tsis tau txawj nkag mus hauv Facebook thiab, peb tseem tsuas yog hais tias mus saib neem ua dog ua dig xwb, thiab mloog nkauj es yuav ib daim me mus rub nkauj ntau ntau coj los ces mloog nkauj thiab thaij duab. Thaum ntawd peb tseem txawj mus li no xwb na. Ces thaum no mas xov tooj tseem kiv kiv kawg nkaus li os. Mus yuav tau los ces ua cas kuv twb los siv siv kuv niag xov tooj ntawd tau ib nyuag xyoo ntau, ces mam li txawj los mus nrog lawv kov Facebook, ces mam li los mus kom Nplog ua Facebook rau hauv yus tej xov tooj. Thiab tsis tag li ntawd los nyob rau muaj ib hnub es kuv niag hluas nraug tseem cia li pais ntaus ib co neeg av nyob rau kuv niag xov tooj rau wb saib. Ces kuv tias, Ab, kuv tsis saib li os, niag qis qis neeg thiab koj tsis paub txaj muag los cas na. Thaum ntej nws saib mas kuv nim cem cem nws tas zog. Tab sis kuv mloog kiag thaum twg nws ploj ntais ces zoo nkaus kuv xav saib ntag. Vim rau qhov thaum ntawd yus txaj txaj muag rau nws ces yus tsis saib xwb. Tab sis nws dhau ntawd ces kuv mam li muab los saib los tej hmo kuv pw kuv mas, ua cas kuv saib kuv mloog mas lawv niam ntsa ua ab ua ab hauv mas ua rau kuv khwb li khwb sab nraum no xwb. Ua rau kuv pob tais ces kub lug sov so li ntag. Thaum no kuv saib saib cov niag neeg av no los mus ces kuv mam li txawj ua ib yam nkaus li cov neeg av no, mam li xyaum pib txawj hlob qau, ho mam li txawj sib npuav qhov ncauj, txawj kom lawv noj mis, txawj sib kov, txawj ua kom muaj siab los yog ib ce kub kub mam sib ua thiaj zoo nyob. Thaum no ces kuv cia li rais los ua ib tug neeg li ntawd zoo nkaus yees loj loj tas zog li lawm lauj. Ces ua li cas kuv pheej cia li saib cov niag neeg av no ces kuv pheej cia li tiv cov niag neeg av no ces kuv pheej cia li nyiam saib lawm. Kuv saib saib cov niag neeg av no ces ua li cas ua rau kuv cia li khaus khaus tas zog hos. Yus nyob yus los yus cia li xav nrog txiv neej pw, nyob nyob tej thaum yus xav txog kiag ces yus paum cia li tawv tawv tas zog, paum cia li tawv tawv rhiab rhiab xav nrog txiv neej pw li lawm xwb. Ho koj hnav kiag hub ris zawm xwb mas twb hnov tshiav tshiav yus tej niag kaus ples mas rhiab rhiab xav xav nrog txiv neej sib ua ntag. Thaum no ces kuv tus hluas nraug thiab kuv wb mus ua si os, ces nws mus xauj mab pham rau wb pw na. Ces wb mus pw mab pham ces hauj yog thaum no ces da dej tag ces los pw ob niag liab qab ploog. Lawv cov niag npab pham no mas lawv tso cov niag pam zoo zoo, pam los xaus zoo zoo rau mas haj yam zoo sib kov ho haj yam zoo sib ntswj saum no ntag. Sib ntswj muaj ceem npaum twg los tsis hnov mob tsis hnov sab yus hlo. Ua li cas hmo no wb los pw npab pham no, es cas nws muab wb da dej tag wb los pw ob niag liab qab ploog, nws muab kiag kuv yaim ib tog zuj zus tuaj. Yaim kiag ib tog zuj zus tuaj mas kuv hnov kuv ib ce kub kiag ntaug tag nrho, ua rau kuv hnov zoo nyob li zoo nyob. Ua li cas thaum ntawd ces kuv tseem siv cia li pheej ntsaj, nws pheej yaim kuv ces ua rau kuv rhiab ces kuv cia li pheej ntsaj lawm. Nws yim yaim kuv yim rhiab ces kuv pheej ntsaj. Ua cuag li no lawm xwb. Vim rau qhov nws yaim ces rhiab yus ces yus yim ntsaj ces yim hnov zoo nyob. Ces ua li cas thaum no kuv tuav kiag nws, kuv muab kiag kuv txhais tes tuav kiag nws tus qau. Tib tug me qau mas tawv tawv tsam nqug, kuv niam muab hlob nce toj nqis hav, hlob nce toj nqis hav. Hlob hlob mas ib me pliag mas kuv niam rho kiag nws tus me qau tshiav ntawm kuv ob tug kwj mis. Kuv muab kiag kuv ob lub mis nyem los mus es maj mam hlob maj mam plhws nws tus qau mas kav qau mas ho ua rau kuv mas tawv tiag tiag li. Kuv tus hluas nraug ces plim pliaj ntus ho tsuas hnov hlo xwb. Ho nyob li ntawm kuv los kuv tas zog muab kuv ob lub mis xoom li ntawd mas ua rau zoo zoo nyob kawg nkaus. Nws tsij kiag thaum yus khwb khwb no nws tsij kiag nws rab me qau rau hauv ces yus ib ce ces kub lug ho ua rau zoo nyob tshaj plaws li ces yus cia tsuas hnov ua cuag li no xwb ntag. Thaum no yus mam pib ntsaj ces nws mam pib hlo ces ua rau yus cia li zoo zoo nyob ib tog zuj zus tuaj li lauj. Ho nws los thaum no ces kuv cia li pheej nyiam nyiam lub nws muab tes kov paum. Ces tej thaum koj xav xav zoo nyob ces koj muab kiag nws txhais tes lij kiag rau nram no, ces muab kiag cov kua coj plees rau yus tus kaus pes. Ces yus sib sib zog nrhab ceg rau nws kov, ua cas nws maj mam tshiav mas rhiab zus rhiab zus. Thaum rhiab zuj zus ntawd ua rau yus zoo zoo nyob zoo mloog tshaj plaws li. Yus ces tshuav tuag tshuav tuag ho tsuas hnov ua cuag li no xwb. Vim rau qhov nws kov rhiab yus zus, rhiab zuj zus ces yus ntsaj nrov zuj zus, rhiab zus ces yus ntsaj nrov zus xwb. Nws kov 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 yus rhiab rhiab tag nrho yus lub zog ntaug kiag. Ces thaum no yus rhiab heev ces yus zoo nyob kiag lawm na. Yus zoo nyob kiag ces yus ntsaj kiag tej suab ua kiag li no xwb ntag. Thaum no ces rhiab dhau lawm ces yus zoo nyob tag nrho ces yus tsis pub nws kov li lawm lauj. Yog nws tseem kov tshaj qhov no ces ntshe yus ces ntshe yuav dhia paj paws los xyov yus zis yuav paim txhua ntsos lawm xwb paub tsis tau li ntag. Thaum no ua rau yus rhiab rhiab kawg nkaus nws mam li tig loo los muab yus ua ces ho yog ua ces sib sib zog xoom zoo los zoo nyob zoo los zoo mloog. Thaum no kuv thiab kuv tus hluas nraug wb cia li pheej sib ua li no los mus. Wb twb sib tham los mus tau ib lub xyoos ntau, thaum no ntshe nws nrog yus pw dhuav lawm. Ces nws ho cia li tsum ces kuv mam li mus tham tau ib tug me nyuam hluas nraug muaj 18 xyoos. Ob tug me nyuam hluas nraug no qau mas tawv tiag tiag tau siab tshaj plaws li. Rab me qau mas tseem liab liab ho yus los yog niag poj nrauj es yus txawj txawj kov txawj hlob mas tus me nyuam tub hluas no mas thiaj txawj vwm rau kuv tshaj plaws li, thiab kuv tseem yog ib tug neeg zoo zoo nkauj thiab. Tus me nyuam tub hluas no vwm tshaj plaws rau kuv, kawg nws cia li quaj li quaj rau kuv xwb. Tham xov tooj thaum twg ces quaj li quaj qhov nco kuv. Kawg nyob rau thawj thawj zaug kuv kom nws thauj kuv wb mus ua si, wb mus txog tim roob ces kuv cia li muab kiag nws khawm nkaus. Kuv muab kiag kuv txhais tes mus hlob kiag nws tus me qau ntawm nws pob tais no nce toj nqis hav. Thaum no ces nws hnya yuav lawm xwb ntag. Kuv muab kiag nws rab me qau coj los tshe tshe kuv lub me pawj paum no mas nws mas tawv tiag tiag li os. Thaum ntawd nws ua pa mas txog sia qhi li. Ab, cas nyob rau lub sij hawm no tsis yog lub sij hawm thaum yus hluas lauj. Yog thaum yus hluas ntshe yus yuav txawj ua, yus yuav txawj nyom kom txiv neej mas tag nrho siab tag nrho ntsws ntag. Tab sis khuv xim ua luaj, lub sij hawm txawj sib ua es txawj yaim txawj ko es los txog rau lub sij hawm yus laus lawm, es yus nrog tej me nyuam tub hluas sib ua ntau los yus tseem txaj txaj muag rau lawv vim rau qhov yus tej niag khoom tsis zoo nkauj li thaum hluas lawm. Tam no kuv muab kiag tus me nyuam tub hluas no kos xwb ces nws ntsej muag liab ploog ho hnyav cuag dab tsi ces kuv muab kiag nws tus rab me qau coj los twb kiag kuv lub me pauj paum xwb ces ho yog nws ces twb cuag li nws twb yuav hua cheej tam sim ntawd ntag. Thaum no nws thiaj li khaws nkaus kuv tuaj loo sab saud muab kuv ua. Wb mas sib puag mas sib npuav mas muaj ceem tiag tiag li, sib kov mas ua qaub ncaug mas nrog zig, phev los npliag nplaws pob tais tsis nco qab qias neeg li. Thaum no yus muaj siab yus tau nrog ib tug me nyuam tub hluas 18 xyoo pw thiab mas ho yog ua rau yus mas phev los ntau li ntau ho nws los qau tawv li tawv thiab ces ob leeg ces sib ua ces tawm hws lug. Wb ces nplaum ntxias ho cuag li da ib zaug dej mus plom ib zaug dej tawm los ntag. Thaum no kuv tus me nyuam tub hluas no cia vwm vwm rau kuv, vwm vwm rau kuv ces wb sib tham sib tham los tau ib lub nyuag xyoo. Ces thaum no wb sib sib tham los tau ib lub nyuag xyoo ces ua li cas nyob rau thaum no ntshe nws nrog nrog yus pw txaus thiab. Nws ho mus tham tham hluas nkauj ces ntshe nws ho mus noj tau lwm tus hluas nkauj lawm thiab los cas. Ces nws cia li pheej tsis tshua tuaj ntawm kuv, tab sis mas ntshe nws zoo ib yam yus, zoo ib yam yus nco thaum ub yus nco yus tus txiv ntag, yus tus txiv yog thawj thawj tug ntawm yus ces yus cia li muab nws nco ua lwj ua liam, ces yus pheej txiav nws tsis tu hauv yus lub siab mus na yog. Ces nws kuj mus tham tham hluas nkauj tau ib nyuag ntu, ces nws rov qab los ntawm kuv, ces yus yog ib tug neeg txawj txawj ko ho txawj txawj hlob nws rab me qau ces ntshe nws tag siab rau yus dua los yog nws yog nws nyiam lub uas yus hlob nws tus qau heev dhau mus lawm. Ntshe nws nyiam lub yus hlob thiab yus txawj txawj npuav nws tus me qau, es yus rho kiag qhov ncauj npuav mas niam npuav nce toj nqis hav ua rau nws mas qau tawv li tawv, ib ce mas tuag tag tsis muaj ib lub zog li. Ces thaum no wb sib sib tham los tau ntev tom qab no ntxiv thiab ces cia li ua rau wb sib yuav. Wb sib yuav ces ntshe nws cov phooj ywg pheej thuam thuam nws tias cas nws yuav tau ib tug niag poj nrauj thiab ib tug niag poj niam twb laus lawm. Ces wb sib yuav kuj los tau li ntawm peb plaub lub hlis xwb ces nws tseem cia li tsis xav yuav kuv ces nws cia li muab kuv nrauj, nws cia li ua phem phem rau kuv. Nws cia li ncaws kuv, muab kuv ncaws ua lwj ua liam ces cia li ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus. Kuv chim chim siab ces ho yog thaum no ces dab laug lawv hais tias yus muaj hnub nyoog lawm yus mus yuav cov hluas hluas li ntawd ces yeej tsis kav txog twg es kom kav liam. Ces kuv niam lawv los hais thiab ces kuv thiaj txiav txim siab nrauj rov qab muab kuv tus txiv no nrauj dua zaum ob. Kuv thiaj li nrauj txiv dua zaum ob ces niaj hnub nim no ces kuv cia li los nyob kuv li no lawm. Yus los nyob yus li no, koj yuav ua li cas los tsis muaj leej twg hais. Niaj hnub nim no ces kuv yuav tau ib lub tsev ua ib qho av nyob rau hauv nroog no. Ces kuv kuj los nyob li no hauv no mus ua dag ua zog nrhiav nyiaj khwv nyiaj rau yus siv lawm xwb. Es yog li ntawd kuv zaj neej neeg ces tsuas muab los xaus li no xwb no mog.